Асхыстағы «Тирегес» олған садында пӱӱнгі кӱнде пис группазар 130 азыра пала чӧрче, кӧбізі хакас олғаннар. Оларнаң тоғынча 10 воспитатель. Прай чибіргі азыра тоғынҷы мында істенче. Кӧг уроктарын пір ӱгретчі апарча, паза пір кізі оларны спортха кӧніктірче. Полған на занятиенің пӧгіні — оолах-хызыҷахтарға наа піліс пирерге паза чайаачы оңдайын киледерге. Пар мында харахтары уян кӧрчеткен палаларның группазы. Пӱӱнгі кӱнде мында ӱс 7 частығ ӱнӱс пала. Оларның алынҷа тоғынча ортоптистка, медсестра. Хайзы уян иркеҷектер кӧп наа ниме піліп аларға кӱстенчелер. Воспитатель Марина Костякова оларны ойын пастыра хакас тіліне кӧніктірче. Мындағы тоғынҷылар иркеҷектерні кӱннең кӱнге кӧріп, парсыз читіріп, пос палазын чіли ӧскір парып одырчалар. Уғаа андағ чарых чир. Кічіг палалар олар как чахайахтар чіли. Оларны кӧрзең, ӧрінчезің. Пірее кӧмес ибде хомай нимелер пол парза, тоғысха кирзе, кізінің ол прай чарып парча. Оларны, палаларны кӧрзе, я, анзы чахсы. Кічіг олғанахтарнаң тоғынчатхан улус чыллар иртчеткенін дее сизінмин халча. Пеер соонаң олар ӧскір салған улустың палалары чӧр сыхчалар. Піди палғалыс ӱзӱлбин ипти парып одырча. Ӧсчеткен тӧлні тузалығ кирекке ӱгредер пӧгіннең наа оңдайлар чуртасха кирілчелер. Мындағы воспитательлер 2016 чылда «Ине тілі» программа тӧстеп алғаннар. Амды олар олғанны пос тіліне хынарға ӱгретчелер, чонның культуразынаң таныстырчалар. Воспитательлер ідӧк аймах ӱгредіг пособиелерін сығарарында улуғ хозым итчелер. Мин пу садикті «Тирегес» тіп адаҷаң за аны. 1979 чылда килгем. 40 чыл тоғын салдым пір ле чирде. А пу хакасский язык как занятие чіли пістің садик пастаан. Аның соонаң пасха садиктер тоже занятие иртір сыхханнар хакас тілінең. Асхыстағы «Тирегес» олған садының тоғынҷыларының ӧӧн пӧгіні хазнабысха тузалығ тӧл ӧскірері полча.